Hai, chaksada rimchaksoa, ru·utani ja·man da·alsa na·songko niktaina gita man·aha. Unigimin da·alsa vlog video-ko tariatenga. Aiao, cholakon black ganba man·sranga. Unigimin kema ka·aibojok, chola ulta ganba man·a, da·o gariba salenga, maikima anga tariatnamo. Unigimin jejean ang video-ko nienga, subscribe ka·enga, mitela na·songko. Unigimin da·alba niktaina man·iming bilongen kusi ong·aha na·songko niktaina man·imingna. Unigimin da·alde anga angni gariko filter change ka·na tariengamo. Ka·srop change ka·na tarienga maina uan. Maibana garinade ua filter ka·eming balwa nama ko oxygen-ko on·gipamo filter unigimin nangchongmota, iko change ka·na gita. Unigimin weather-rangba namenga, unigimin jejean gital na·simangko gital mancha rimchaksoa, gitchamrangkoba gital dake rimchaksoa. Unigimin reaction video-rangba i·bagen, unigimin nisobo aro jejean ang baksa game kal·na skenga, na·simang Instagram-rang gita maibarang ka·atenga, unigimin na·simangna anga ID-rangko on·atenga, mitamnade, indiba mitamnade on·atna man·jaenga, unigimin kema ka·bo. Anga maiba ID-kode maibon comment box-o on·ongaichim angni game-ni ID-kode, unigimin. Hai, an·ching joljol da·o video-ko ki·sangjabagipa niangnamo, Turani weather-ko niangna an·ching da·o tip top ong·enga, jikma jiksi donggiparangnasa kusi ong·chak arongjokane, nana gri apsan dingbombom tusi dokangenok da·ode. Unigimin mo. Gusuenga, ka·dingnaba man·jaenga, ka·ding an burani ka·ding dakenga, maiba keming mo unigimin. Hai, an·ching joljol video-ko niangnamo, brother-rang, sister-rang, unigimin changsatai, an·chingni angni video-na rimchaksoemingna. Na·simangko video-ko ki·sangchibak mesokatna, weather-rang namenga, mikkarang waengamo. Unigimin hai, joljol ki·sangchibak niangbo. Mikka wa simsim dakora, guri dinsimsim dakora, an·sengade an·sengan da·nang Turaba. An·tangde Turao atchi paja, indiba maiken angni Garo Hills, nang·ni Garo Hills mo, an·tangde banobani mandesa maiken dakoba Turaon atchi kapa gitan dakarongjok, dongkaparongjok, man·ode jikkoba dongdilgen ambuno intango, unigimin namabea an·senga nakple Tura nakple nitobeamo. Unigimin hai traffic police-rang rim·naba donga, namnikjanaba donga, mo video call, video ka·e gindakora donachengna. Turaba mikka wa simsim dakjokni chirong anga bani a·dimo bani maimo. Dakple sila kusi ong·a basakobade. Unigimin sokan sokkuja ATM sandiomang ATM-koba nikja, Turaoba agre ATM-rangna. Na, man·ja, rongkonora dongja, dakemingna da·alde mikon cha·mankujangane. Unigimin. Da·ode angni nanggipakode ra·bajok ian ka·srop, ka·srop gital tekname ka·srop mo maibana. Aia, dakple ia ka·srop. Mikka waba tariengjok da·oba, tengkol jokahachim banon tarina man·amang. Garikoba tarie rongjeming ma·si. Tekbajok da·ode garikon Fast and Furious-ni gari dake nikaiamo maiba Vin Diesel mani salgipa gita brum dake. Mana aio gariko alduaren salasiarongjok jikba diba dongkujaming. Unan tangka paisaba gongsaba dongjongjok pocket kali ong·a aro gari gora jakkaloba namade ong·ja pante mandede. Kamai gijade jakkaljoba nambata scooty-rangko, bike-rangko ra·eming jakkalaibo. Man·a ong·ode, ma·gipa pakbong gari donga ong·ode, ma·gipa pakbongni gariko salaiba, jekiba choliataibo mo. Unigimin pante mandede aio man·ade man·chakjahane. Unigimin mitela jejean da·ona video-ko nienga, unigimin da·alni video-de. Rala vlog video ka·matero manderangba phone ka·chakade mo, phone-chi vlog video ka·mataengjok. Aio, tik-tak na·songna name betbet atmatengeba tur dake video call-ha ka·ata jamai, ram ram ka·ona ka·jamade. Unigimin jejean na·songko mitelatengjok banga jejean da·ona angni video-ko nia mitela unigimin da·alba short-san ong·aero maina update ong·e donga gitasan next video-rangna na·songo nisubo niagane donasan ade. Ka·de ka·taia mo unigimin jejean da·ona nia mitela aro subscribe, like, share-ko na·simang agan gijan ka·bo an·ching game kal·gen da·o. Dikdiksarangni ja·mano an·ching game kal·gen da·o, game kal·emingna. Kusi ong·a an·chingne. De donachengna.